So ada di Gunung Tumpa, kita mo bawa pa ngoni ke tempat yang anti mainstream. Oke, anti mainstream. Oke guys, tapi ini kita ada bajalang karena pigi ke tampa itu nimbole pake kendaraan, nimbole pake oto, jadi kita bajalang. Lumayan, anggap olahraga. Oke guys. Semangat bajalang. Semua demi ngoni. Demi ngoni. Matrip. Matrip. Demi ngoni, guys. Aduh. Karena ujang, jadi dia so bapece. So bapece. So basah, so basah, bapece, depe jalang. Oke, guys. Bajalang, tetap semangat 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 bajalang. Oke. Aliran sungai. Depe jalang so ba aer ini, guys, ya. Ba aer, guys, ya. Ba aer, guys. Oke, guys. Masih semangat bajalang. Kalo ngoni tau, di tampa ini kita pernah syuting video yang depe judul Sang Petualangan, Sang Petualang, Sang Petualangan. Oh, bukan Sang Petualangan, Sang Penjelajah katu. Dengan Penjelajah Tumpa, kita pernah syuting di tampa ini. Itu video pertama yang kita bikin. Oke, guys, video pertama. Masih semangat. Masih semangat. Demi ngoni, bajalang demi ngoni. Orang mo lari, orang mo lari, guys. So dekat, guys. Guys, so dekat. So dekat, guys. So dekat. Oke. Betulan, so dekat, so dekat. Mar depe apa so bagini? Kan tarus punya pernah orang pigi di depe jalang, guys. Oke, guys. Entah kalo dari sini dapa lia atau so nyanda. Oke, guys. Oke. Torang so sampe ka situ tampa. Torang so sampe, guys. Dan pemandangannya dapa lia. Ngoni dapa lia. Aduh. Kalo kita mo nae ka atas, ngoni lia itu jalan ni, ka atas. Kemungkinan yang memungkinkan so lalah, guys. Oke, torang boleh lia di sini kota Manado. Kali ini kita so sampai di tempat yang kita janjikan sebelumnya. Kita mo pigi ke tempat yang anti mainstream, yang kadang orang pigi. Sebenarnya tempat ini gaga mo pigi, depe pemandangan le bagus. Akan tetapi, kalau dulu tabuka lebar, boleh lia pemandangan kota Manado, tapi sekarang pohong-pohong so tinggi, daong-daong so menutupi, jadi beginilah depe keadaan. Ngoni boleh lia. Inilah keadaan di tempat. Kasi so bauni kita pe video. Kalau ngoni suka kita pe video, ngoni boleh like. Kalau ada kritik dan saran, ngoni boleh komen di bawah. Jangan lupa share ngoni pe teman-teman supaya dorang boleh tahu tempat baru yang anti mainstream di Gunung Tumpak. Dan jangan lupa subscribe kita pe channel dan torang baku dapa di video selanjutnya.